Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме пуҫланӑранпа ҫулталӑк ҫитет. 2020 ҫул ҫынсен пурнӑҫне икӗ пая пайларӗ. Ковид-19 амакчен тата ун хыҫҫӑнхи тапхӑрсем. Больницӑсенчи хӗрлӗ зонӑсенче кашни пурнӑҫшӑн хӗрӳ кӗрешӳ пырать. Паянхи кун паттӑрӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Станислав Кириллов кӑшӑллӑ вируспа куҫа-куҫӑн кӗрешнӗ. Медицина тытӑмӗнче 20 ҫул ытла ӗҫлет пулин те иртнӗ ҫул чи йывӑрри пулнине палӑртать тухтӑр. Ӗҫлеме тытӑнсанах пациентсем ҫӑмӑлрахчӗ, халӗ юлашки вӑхӑтра пациентсем питӗ йывӑр килеҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ йывӑрлӑхӗ мӗншӗн тӑрать? Сопутствующие патологии теҫҫӗ. Сахарный диабет, гипертони, ИБС и возраст еще мӗн тӑвать. Юлашки вӑхӑтра этот возрастной категории йывӑртарах тухаҫҫӗ. Ну, ҫамрӑксем те халь йывӑррисем нумайрах. Ҫулталӑк ытла хӑйне евӗр тыткӑнра пурӑннӑ тухтӑрсен ҫӗнӗ условисенче ӗҫлеме хӑнӑхмалла пулчӗ. Куҫлӑхсем тӑтӑшах тарлани, алӑсене икӗ хут перчетке тӑхӑнма тивни, тумтир ӳте сывлаттарманни – ҫак хӑйне евӗрлӗхе ҫулталӑкра хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫимесӗр, шыв ӗҫмесӗр, уҫӑ сывлӑшпа сывламасӑр, респираторсемпе ӗҫлеме питӗ анчах та йывӑр пулса. Чирлекен ҫыннисем те йывӑр ҫынсем. Вӗсене пӗрмаях варкӑштарас пӗт, хурас пӗт, хырӑм ҫине хурас пӗт, ҫӗклес пӗт, унта-кунталла чуптарас вӗсенчен. Ҫав енчен питӗ йывӑр. Ҫынсене вилӗмрен ҫӑлса хӑварнӑ шур халатлисем пӗр шухӑшлӑ пулса кӑшӑллӑ вирусран сыхланма прививка тума сӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ зонӑра ӗҫлени чи малтанах пурнӑҫа хаклама вӗрентнине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.